Nupa nanggi na tawna ikay pibadi ay bu nungside taklibra ay na miyamang di ikay pirup kumliba nanggi na pamdagi minungsin ni sarupa masina iki irag oiratra nanggi na famda ay nanjin haikradudi ay ki punsin sina lay makaidi nanggi na famda ay ki nungsibadi mochek amu phokpiroi yambong nupi oibi ay ki punsidi yambong gi khubam nungda sankraban hausi wai soikra haiduna semdok nuba yaribra ay khangde amu haikrade lore nangbo aina pamna lokiba nupiro adudi aina yambong na namdra laisingkibra ay khangde yambong ngai ko sakino yambong yambong nupa oiba na ko iginda chatlo nakut chalabi amabu minung sini sarubagi aduk tati buwai ay punsise laibag sa obihay badura nupa magi minung sini rubagi kay na tongzang yaurabra tulid ako nupi oibi ay punsise